minto mwanya getinge naende nenga kiende ngia twanyoranire ase kihoro kimang'aniki gekorokwa Enogo Tv gokwanera ayaito ase chinyigekero chingako n'oboroso bwa mwanya getinge ngokorera tokare gokwanera igoro y'enyuomo lakini ase eng'encho ya okogani kwaino naro abere atato ntagete kubeka buya totaragenda motwe tochake kogamba igoro y'erieta mwaboriri mabori atari make ekero tware konyako erera igoro y'enyuomo bono ntegere mbairaneri buna mwaboreti omonto oboriri na abanto nkonyuomu bare omonto atasiganirie atigareka inki kegocha kiaba especially abasubati Abagusii igo bechogete mwana ominto oboreri riswari eri igo ekero kware konya na omosubati otachieti gosigana usiko gose tokomanya eki atigarerete ere akabona anyorwa agatigaraka omogaka iga are komwatera bwaterwa ang'e momura omwabo omokogoti akagondo nere anya gosurvive anya gotumia anya komenyera na bare gwanche rwanyoreka monto gose babere abo bagocha koba bachukuru bomogaka oyo mbare kobarwa baye ebare kobarwa ab'omogaka bare kobarwa ab'omong'ina bare kobarwa na abaye ase eng'encho atigarete igo giatigara tari gotugutwa manya bo nkorendwa arenge nabo yarenge igo those were the structures igo tena ne lazima omonto akoenda lakini it was a very rare thing konyora n'omonto natigarite tanyuomire naende yare koreta egento tokoroka in our modern life yani okonyora ochandegete ebirengereri okumetiri oke ayenki otanyuomeretwe ekiara okonyuomu was the normal path of life ekero omonto atanyuomiri atari bwoye that is a social misfit there is something wrong somewhere tokomanya ninki lakini kiyaika pi ng'ata chieti omogaka are komorora akandemero gake igo nero omotigera omenyera aye bare gwancherwa onyora bana oyomo gose babere baba part of that family nkorengereri nakoiraneiri aya oyonde namboreti iga rirongo ninki amarongo ne antidote a concussion antidote yani against ebipe ebio biakwanirwo ase enyuomo amarongo tarenge y'abantu oka amarongo are korosiwa especially from a special mixture koru plants and animals ebinto biete biare korosiwa ase chinyiti nebinde biarosiwa ase amaroba nebinde biarosiwa ase emete byaba mixed nakware kobuna abare korusia ase enchera amatabekani omaete amaroba arase amatabekani atachiru nakero omonto nakero egento barusi make bagenda ase eng'iti gete barusia ebinto gete barusia depending on which cure inki bagochi gokiwa nomonto gose neng'ombe ekiara amarongo narengeo agosustain chiombe amarongo narengeo agosustain abanto and different issues of amarwaire igo eri na eriogo rirongo na eriogo tiga nkebekeo nario oraigu rirongo na eriogo antidote against something kiare gochi gohappen buna okoigwa mareri nkokoriere kwarigi marera kwene rirongo narirorio nario na eriogo against kero okoreta obonyaka nogotaya nabo riarenge gotanga amang'ana amange takoba ase okorosiwa nabo bono buna tokogamba naye daraja mbiri amarongo ngotoka are aye chiombe na aya abanto ori okoni nabo agokoerera agotebi neri rirosiri ase eng'encho egento eki neri rirosiri
yani kwa nonya dosage na bago kotebi na eokobeka ring'aniga gosigwasibi yabaiga ring'aniga, and it is really assisting ko abatamanyeti na mokonya kwende nywe echi gisaku gikonya gosiria abatabwenerete gosiria ase eng'encho yogotaya na gokora ebinto bitabwenerete gokorwa ase enywomo. Oyo onde omboriri ng'a entakana ning'o. Entakana na omwana otigaire ase omochie ekero abaibori baye bonsi bachire. Entakana originally yare koba ase egekoro giito, entakana yare gotoka ekero omogaka omosachi asirire omochie. Igo bono omong'ina otigaire na omwana oria nere entakana, omong'ina orokwa omotakanwa, ng'ina entakana. Omotakanwa yani kiagocha egeisero mwago tokomokanika bosio ekiagera nomaete na omosacha oye nachiete ensa chinde tarasoa nyomba arendwe. Igo bono iga aroigwe community tari gokanwa kiachire gosaba kende, asaba amabere, asabe ching'eni, asabe chinko, asabe obosie egeiseri, iga are koegwa. Igo orokwa omotakanwa. Omororere omonanda, omororere omonanda ng'aye baba, omokungu omotakanu nyasoro omororere omonanda. Yani okomorora omonanda kiagotema nyabarati yaye eywo eminiti na mosacha taiyo omochie oywo kioroche omokungu agotema ng'ombe njabwenerete. Naende eo kiachire getii nemanyire nende ya omotakanu gete ekorendwa with a special care. Special care ekiagera monyene tabwati monyene. Igo omwana entakana na oywo osasirire ase ekegusii lakini ng'ina noare omotakanwa. Oyo onde akambori ng'a bono ase enywomo ekerentane ning'o. Ekerentane na omwana ogocha na ng'ina. Eriete eri ekero okoriroku rikoreta obobe gete ng'a bono aye tori ominto, bono aye nkwarete tunaito. Egekoro giaito abana ngocha barenge na ng'ina yarenge rahisi, lakini ekero yabetereirie chiombe chiairanigwe omonto oiranire seino oiranire na omwana iga are kobera abwo mpaka anyore omonto okomoira. Ekero anyore omonto okomoira tari gotiga mwana oye iga are kogenda nere ekiara goika omonto oywo ache gochi komorenda. Omwana oyo nere ore korokwa ekerentane iga achete nere. Na ekero gwachire na omonto tare koba completely ase ekegusii part of this new family. For example, onye koba buna omogaka bwa omochie naende okure na omosubati achete na omwana oye omomura for example omonene naende onyorire na abande omochie oywo monyigwete abagaka abakoboria na ng'o gwaka egekamago, omonto omanyete ng'ina omonto ng'ina mbaro batare komanya ng'ina omanya goteba oyo nachete nere na ekerentane, oywo bwa omonyene omochie oyo na oyo. Oyo omonene onyobere omonto omonene otebia buna genda sobo nyoko ochie kwoyia uncle yao ache korora amatanga. Ekero atomirwe igo achie kwoyia uncle yaye, oyo otigara oyo bono omonyene oaka egekamago. Egekamago keria was for inheritance and patriarchal lineage yamanyinga ya omochie oyo. Eki omogusii echogete ng'a manyinga tarusi ko interfere with continuity of heritage, inheritance, emegonda and what have you. Naende itemineti na kerentane nkeri gochi gwateru borimo ngwateru arenge, lakini borimo bwaye mbware koreng'ana abande. Eki naki ekegusii. Eki naki ekegusii. Iga ekerentane na omwana ogocha na ng'ina gocha omochie oyo. Naende tiyarenge na nebibe ase ekegusii yaya. But you are trying to put stigma. The modern people ababono babono yani mwatemire kubeka stigma into everything.
okonya bono omonto ochete naina abwate stigmatized igoro yegente iki, which is wrong. Omwana no mwana. Haya, oyo ndakambori ng'a omoikora ning'o. Omoikora n'omosacha okwereirwe. Eri nerieta abagisangi baye bakumoroka, lakini erieta rire very common yakorokwa n'omoboru enka, omoboraka. Omoboraka n'omogaka osireirwe omong'ina oye, bagisangi bamoroka omoikora ogwekorera. Ekiagera mokaye okorire ki? Mokaye ochire. Oyonde korwa bono mwamanyire na tiga konya gotumia erieta omoboraka ase abang'ina. Bang'ina mbare koborunka ekiana bwenka ng'aki rende bakoborwa enka. Omogaka nere ore koborwa enka ekiara omong'ina nere enka. Ntoigwanaine gose igo omochie igo orenge oigwa omogaka, lakini enka ere omochie oria igo yarenge ey'omong'ina. Naki nkonya kobairorera ng'a omoboraka n'omogaka, omotakanwa n'omong'ina osirerigwe omogaka oye. Omoboraka n'omogaka osirerigwe omong'ina oye. Bagisangi baye bamoroka omoikora. Onya kobwate iswari rinde naende ibori rinde igoro yayo nabo okong'akera twerere. Oyonde omboriri na ogosoa nyomba, ogochi nyomba omokungu igo ninki ase culture na tradition, ase chingako ne chinyigekero n'oboroso bwa mwanyagetinga. Omokungu gare korendwa n'abana baye. Mokungu tarenga omonto omo, yani ase thinking and the philosophy y'omogusii. Omokungu gare gotoretera abantu nabwo egesaku, negesaku nabwo ntwe twemanye tweanche. Igo bono omokungu ki omogaka asirire enchera nere community, a village yare komorenda teigwa outside the others. Tarosa ng'a otigaire bweka. Inki kiaba bamorobera omochi. Omonto origigwa okomorenda. Tari onde bwensi ori gosoa omochi nyomba yaya. Omonto origigwa okomorenda okomosoa nyomba. Igeka kwa kobori manyana okomosoa nyomba injarenge ng'a igo bono otigire koba mokanyare boria. Igarenge mokanyare boria, lakini oyo omosoa nyomba igaro oyo mwabanyare boria naende asoa kumorenda. Tiganyirore. Father figure as omogusii was very important in any home. Father figure was for mentorship. Erinde bantu mbakina batamanyeti naise tayo. Naende oyo ochagosoa ga nyomba. Ekerenga kigete yari goika. Igare koigwe erio tebuna bono gwaisanekire. Toisanekire n'oborendi bwao abana bakinire. Ekero bakinire bamoe eri ogenda bwoye. There could be mistakes sometimes. Abantu mbaro baringe negesio bachoru baso omong'ina nyomba kwere taranyoma baye akane ng'ombe. Kwa makonyana riria asoa nyomba aba omenyiro bweba konyoma mwaye. Omonto buno oya bagaka bari gocha bamoikaransa oegwe erio tebuna iga atari bwo gendo ochake mwao. Atachieti gochaka mwaye gesaku kiaye giasirire kiara bari ari konyora noyo. Mbako babaye pi bari igo barabo omogaka orio omonyene omosurati ori oruete chiombe chintang'ani naende otari gocha komorwera ng'ombe iga amosoete nyomba. Igo ase eng'encho okomosoa nyomba amorendera abana abuna buna omosegi bwa abana aba, yani a mentor, a father figure. Eki kiarenge into kieng'encho ase omogusii. Iga akoegwe eri aruororo airane bwoye nere achake egesaku kiaye tateberera obande. Timaete ase mwanyigure. Mbaro bari goteberera banyoru konyoma. Banyoru konyoma.
eki nkiarengo naende abagakasi kagu nabo bakobatebia obomaene na nkiarengo naye bisakumbiro bianyoretu lakini mbichete bikaba tebwenereti ogende osoe enyomba otaranyoma ekiana bokonyora na ayegwasiririe egesaku kiao goteberete kwagacha ekia bande korenge nakoiraneire ero okoegana nkwarengo kare nabo kware konyora na chance yabeire bantu banyoranire baegane eyu nere enyoma eri twatebete yokobasa bono nyaruka yatama koru sobo yagenda sobo omomura yamenya obasa ekera abasire enchera nere bono bagocha koirana batebia abaibori na moise konyarebe abasete seito erinde conditions chichake kobekwa ng'a kichiombe chikorwegwa to formalize the marriage igoko basa nokoegana nkwarengo naende anto nabo are gotamerana abanto bagenda bamenya naende enyoma eyo yakoraki yaga naende yaba nchirochi nyinge abanto mbaro banyomire igo naende mbaroche kaine karenge nairaneire yonde namboreti na onyende kitutu chache north igo ngotiga ngende konyoma kitutu chache south nyoma onja arenge ya place no enyoma yarenge chimbebe chie chinyomba mwanyarebe bugitutu ntubwate mwamonari tubwate mwabugonko ntubwate mwandemo echi ne chinyomba na chiari go determine marriage nabo okonyora na inche mwamonariga noyo nomoguchega bono ntobwati boiri bwa ng'ombe boiri bwaki bwa ng'ombe gati yaito nabo okonyoma moina egento kiarenge ekere nase enyoma y'omogusii na echinyomba ebinto biabeire gusii ebinde bekong'u omogano omosinini omogaka akanyoma omosubati oyo agakana chiombe bagachaka bakamenya ekero bamenya omosubati akanyora green card akagenda ng'umbu konyonyorire omwana omoisi oyomo omogaka agatigara bweka agachigopima akanyara ng'umbu ere tagochi agatebia omong'ina okay inumenya inche nonda akanyoma omokungu onde okabere kera anyoma omokungu okabere akamwagachera mwaye eriyo omong'ina omonene igatigara akamwagachera mwaye akanyora abanto nere ang'e batano komenta nori igo babeire sita amang'i aba batano naende buna omogaka oywo abwate ebisi biaye naende enyaruka yaye eyemo nere ekogenda ng'umbu ekero yagenda ng'umbu ekaba welcomed aria na echiamate chinde nere achiete enchera yaye bono ari ng'umbu kibare ororo tindi gochi mang'ana mange nsa chinde abande baino momanyete omogano oyo ari ng'umbu omosubati ochi ebinto mbire bagokora nabo bamanyete mbatote mosuko kwanyora abana banyoranire abanto banchanire kumbe ase eyemo y'emeyega eywo omomura oyo akanyora enyaruka mbachieti koborania ning'o gose nini bagacha konya koborani ng'ora inche seito nkeroka na inche seito masimba noroche aya keroka na masimba maete chinyomba chire abwo na eyemo na keroka na masimba tofauti tekoreti ki nabenga omonto otebe na inche seito ngusii mbosongo igo okorire tagotebeti bosongo gose nkemera tagotebeti bosongo gose nsuneka tagotebeti bosongo gose mosocho lakini kwetu ni Kisii kwisha the relationship developed abana bagatoka babere ng'ina agateba na bono tiga toirane gusii toakane chiombe momenye buya you know there is that in the heart of a people there is the core of culture yani na nogenda una gwachire culture yaero goikokoreki goikonye inyore bakarina endege
bagacha Gusii. Ekero bakonya gocha omong'ina konya identifyire ogorire oboremo Eldoret asegete erinde bakore ki bagocha bamenye. Sawa bakagenda oro bakarora ne nyomba yagachiru yakoriru ase bagochira chi holiday. Bakaimoke mambia yemo kogenda sobo omosubati. Omogaka nachete agakwa igota iyo. Abantu batigarete ano omokungu ori okabere na abana baye nenyomba eri noeri. Bono ekero bagocha bagaika omochi mbaroche omong'ina oyo ogochaka konywana lakini tari onkinerete lakini tari bwone kibagosoa compound naga nosoba omosubati akanyora mwaye noerari mong'ina akanyora moino abantu bagogete bagokaribisha abageni taigeti koruga arime tari konyara goika agakirie garime banyane bagachukanya bagapostpone atebia omomurana batebi naigwa bitingonyara gora naende gaki inyire nyagitari bagasoka korwa agwo momura ataramanya the issue bakairana togwakeru chisimi consultation bono egento kiabeire ekiriga what happens abana bakinire yomare 10 years yondare 13 years abana abantu abanene bachire sobo Kenya ekabona nagakafo kabagagu lakini momura agaika agakwania abantu abo bamwabo akabaji sawadi mbakwane tigoro ya marriage naende nano musubati oyo agakumina inki baba my mother inunki kiamuria igatini naigo bakairana Eldoret mong'ina akabadena we have to cut our journey short abagaka kibaikaransa aina ba SDA mono barenge bakarangirani kanisa then nakibona yatoko yapanga ekegusii ige kanisa neke Gusii nengentekemo by the way togo separate cultures asobo menyi bwe kimwanya bantu ngakia bagaka mwarara ngayaya ayutari watokwa ekiare ekegusii mbubi ine tanguche naende nemuma tutanyare gosonsora bono iga so ngaki tokorengereria ase eng'encho chimbu ne ching'encho chia abantu ba America ne ching'ao ne chimbu ne chingako chiomogusii ne ching'ao bana aba bataramanya nki kegenderete tiga bairane sobo tiga bagenda America bamanye noyo nise na ng'ina bakine bakibacha bono na inki gegochikobera abana aba in future ekimbakerengereti they wanted to remedy the immediate problem ekagambwa bakarina ndege bakairana batakoreti ekibachete gokora nari ng'ina gochigotebia abana aba ng'ora kibare ng'umbu the issue is inu ne brother ne sister but because we are not in Kisii and because we are in America and we have stayed in peace, may we stay in peace till death do us apart. Banya koirana gocha mechi ino eri pakori ba agachitari was sold. That is how bad it can be. Bona baba boira agwo what is their future asichinga na kitoko tebana otara nyoma do your research well noba America noba Australia noba South Africa noba Buganda moina otara nyoma omogusii onde do your research well erinde nyomeye eche korosi egesa kwikere ntekenene is continuity of your being gochibosio kigwachire kwanya naye ngwatigita abantu ense. We don't want to finish our tribe like that. Tuebu tole igari morioka na koruo yaya igotiga tosike nyoma na tumanyane tumanye oyonga isobo tumanye yani abaibuli ase mwabita na abasai emanye
naende yanche nariugwanchwa. That is the philosophy. Tiga tutige gukora ebintu ase eng'encho biakorirwe. Igo twaturutumbire egesaku so much mpaka okonyora ebintu binde bigokorekana osinyukwe borina inki eke kiaberete kumbe nechitang'uche chiabeire chimuma bono chiachakire emeremo. Emeremo nena it clears a generation. Korenge nakoiraneiri ori kwamboretia amang'ana ayo. Haya emegiro ninki ayuna erera emegiro ne chinchira chiari gokanwa tokora kogokora gwasabire ogosonsoro otasonsoreti kusabure keng'wanso otang'wanseti eyabeire emuma emuma nabatebiri boire itawamaliza. Igo emegiro nabo koirana nyuma ase omoroberi oyo orora ase ng'ererete ng'a emegiro ase enywomo nabeko gotebia omogiro ninki. Enyangi y'ekanisa etaiyo ninkore enywomo ere complete baminto ase ekegusii why not? Genda aye bwati richiko ria bono genda odisi igwana announce wedding yaino beka kero omonto amanye egwe certificate ekero kwairwe certificate rangeria omokunde kana omogusii onye tumomanyeti nabo tokogokonya rigi chingobo ebo yekegusii ikaransa nka enana chisawari chikegusii bogori enkondo bogori ritimo bogori egeteni genda ikaransa ekanya nabagaka nyoma ekegusii very easy inki abwate mang'ana mange timigwe egetinge amaete ebete negetinge atatiga bakorusia okogoro babeka omogusii are kobeka okogoro timigwe egetinge amang'ana ayo ere. Igo the issue ng'a enyangi goika ebe yekanisa gusii ntwabwate enchera na intwe tware gokora twagotumia egetinge kwaba omonto naende erabe buya ekero tokoirana gochia ensemo eywo ntoyayerera aywo. Igo nakoiraneiri ng'a nyokobiara korara omomura oye obe omoiseke oye ase anywomire kegusii nkiarenge bo tokorara nyomba ya momura oo your son in law mother in law kegusii tari gosoa nyomba ya son in law ekiagera enyaroka yaye noire just like father in law tari gosoa nyomba ya momura oye ekiagera daughter in law noare. Ebi na ebinto omogusii achogete koreta amasikani na echimbu na chinsoni erinde marriage chitenene bono bari bakorire bo morochie ebitage bigenderete sika okuno goturutumba egesaku ng'a nyokobiara achiche korara mwao ase omoiseke oyo akorara hapana okuno goturutumba egesaku hatutaki vitu kama hivyo. Intwe buna abagusii tiga tosike chimbebe chienywomo nyokobiara giachire tiga arara ase abwenete onye kobakwana naende omaete nyokobiara tobweneti komokwania na koboko igo okomorora gwaikaransa arimo gaya naywo abere atato ono omonto bwa amasikani tori komo mix up with your issues. Ebina mogochaka goturana tiga togenda abaibo aguno emekono yachakerete gosari chinywomo. Enywomo is sacred. Enywomo na egento kia amasikani banto bamwenete komenya basikaine buna bachagete mpaka morete egesaku mogetige kegenderere mokogenda abere iga ase omogusii. Nkorenge natemire koiraneria amaswali mwaboreti natemire koiraneria igoro yokobeka chingobo natemire koiraneria igoro ya machiko y'enywomo natemire koiraneria igoro ya esigani natemire koiraneria igoro ya emegiro natemire koiraneria igoro yaya bono asariri chinywomo natemire koiraneria chimbebe ng'ai chibwenerete. Ntogokora kogamba aya go sustain marriage
ntogokora kogamba yako lakini togocha kogenda live ntobaeribaga kwaboria ekio igwete nabagakamba bo bagokoiraneri erinde orore gose enyomo yao neteneine gose teiyo abamurambare bagete gotorigia studio babere batato kombori na inche nimbwate omokungu nanyore abana babere lakini nanya goakana ng'ombe koranche ayerera akana chiombe nario okweiguna naye na omosacha obwate mwaye so long as otarakana chiombe omokungu na egento ekiya onye moka ore omuya buna abange bare abaya okonyora mambia bauri mbange baurete tarori mwanchio miaka agatu kagatang'ang'ata abana kiamboria ekero anyona mokaye ochire na abana ase eng'encho konya tarakana ng'ombe omonto akamwancha otagokora bwango akane chiombe echio erinde otware yaani oikaranse komanyete na iga timbwati ebridge yabeire na abanto bamanyire ng'oyo nomong'ina one banto mbari gokoa assurance eywo ase ekegusii unless gwakanire chiombe eki na egento nabo omoibori aragote na inche gicha momenye buya ebinto ebine na ng'ombe bori na oborimo gotwara that ownership go feel ng'a inche na omogusii nanyuomire na abanto aba na abane egesaku kiane nkorenda karu chiombe igo no yare koba engiya buya mono ase ogontegerera naende genderera gototegerera ase ekeoro kimang'ana eke gekorokwa Enogo Tv nkogenda tori gokwanera amarieta na eki tokorokerwa amarieta are specific na erole ya amarieta ase omonto igo nabasoroire gendera kobo na gotorigereria mwarimu bino nyambane buya mono Enogo TV.